Shalom. Dihamu ruas ni huria nawodope maddohoti kebaktian di huria tahakapi keramat jati. Kami perhaladoni huriata pasahaton. Selamat datang dan selamat beribadah. Adorang sota patupa parminggota dihita na di bagas joro, manang na di tongan di bagas ganup, manang di rumah sakit, manang di dia petahe hita pehutihut acara kebaktian mingguon tapasada maruhata jumolo mahita martang yang nahohom martang yang mahita. Amin. Horas ma dihita salhutna ruas ni huria. Tamado ikon mandok mauliate hita tu debata ala dele hodope tu hita partikian
lau mar saur sesama hita tarlumbubi ma dohot debata. Marhite hatana nabadiai di parmingguan sadarion. Pinuji ma Yesus Kristus naung papatarhot tuhami hasitongan jalamual ni nasa habisuhon atong tayhuton masaluhut akadalanna jala marpakirimon na manoktong mahita di bagasan ibana maredde huria mahita. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tod di parbadia natumo palangit dohotan noon. Amin. Tung isema dongaku diakka banua gijang, jala dukon niho, danga dong di halomohon rohaku di tanoon. Nakpe meru sibuku dohot rohaku, sai debatado pertano batuan di rohaku, jala perjabaraku salilingna. Haleluya. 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 Martangi yang mahita, ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan jala parasi roha, hupa serep hami rohanami di jolom, jala hupangi dohami tuho, saya lehon asini roham manggohi rohanami, jala sodangi rohanami marhite hite todim, asalam hutinggal hok kami nasa dosa nami, jala hutang hok kami hatam nabadiai. Sai paian mahatam di bagasan rohanami, asa marparbui na denggan hami, hupang idohami saluhut nai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maret dehuria mahita. Di bagasan ho Tuhanku
dosaku, oh mapaluahona, margogolna au Tuhanku, ai mengasai kale doa, ulang lomoni rohaku, lomoni roham nasan. Tatangihon ma patik ni debata di minggu pasappulilimahon dung Trinitatis sadarion imasian patik patoluhon dohot lapatanna. Patik patoluhon dang jadi dohon goar ni debata yang gosoture dalanna ai hona uhumna dosogut akkana marsineang di goarna. Dia do lapatan ni i ondo ikon dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana asa unang hita olo mamurai manang manolon-nolon manang marujar-ujaran naroa manang mangasi marhite goarni debata ai dinatar sosak dohot ditangiang dohot dipuji-pujia do sidohonon goarni debata ima sahatna atong rap mangidogugu mahita sia tuhata debata ali Tuhan debata sai pergugui mahami mangulahon nahom bartu patik mi amen. Mare dehuria mahita martangi yang mahita ali Tuhan debata pargugu nasuhatu dosan jala amanami hujau hami doguar munabadiai alana targugut hami marningot dosa nami sai marasini roha maho midahamion o Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabe jolma alani hami namate jala na hehesian namate nama naik tuban wagijang roho mangod dihok kami asi roham dihami sai patoktong madihami roha hamaule ateot tuho o to di parbadia pangapul dina marsak roha pamalum masaluhut na bernit binahin ni dosa nami ro maho mangingani hami asamarlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham
Hodo parhitean ni nasa asini roha, sayunang tulak hami, say tangihon mahami, ho ali debata ama anak dohot todi parbadia. Amen. Tabigi mahata baga-baga taringot tu hasisan ni dosa. Satoki dohu tadikon ho, alai papungpungoku maho muse marhite aka asini roha godang. Tagan di parpiar ni muruku, hutabunihon bohiku satokin maradopon ho, alai marhite-hite dengan basa saleleng-leleng na asiaku ho, ninna Jahoba sipaluaho, hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Mared dehuria mahita. Hatani debata turpuk epistel minggu sadarion, tarsurat di Podasada, mamukasian ayat 20 sia, rodi ayat 30 songonon ma didok. Ala naung hina gigihon nasida parbinotoan, jaladang dipilit biar mida Jahoba, jadi ikon panganon nasida parbueni dalan nasida jala habutok kononna sakap-sakap ni rohana sadiri. Alai manangise natu mangihon au, marsonak-sonang maibana maringanan, jala sonang rohana, maradopon hagodoron dohot jea. Ido sahatna, martua do akan atumangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amen. Maredehuria mahita. Namo
taha tidak kon maha porsiao tai, songon nahina tidak kon nidongata saha porsiao disadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatu dosan, natumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabia siato di parbadia, adorang sohabubuhan, ido tuhata, natum mau na bernit, di panguhuman ni silatus, namate terpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tubanua toru dung ditanom, na mulak mangolu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hundul tu siamun di debata Jehovah, amanai pargogo naso hatu dosani, di sima ibana pai mamulak sogo tu tanaon, manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea di tod di parbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hatopan halak Kristen akan nabadia, dohot di hasesaan di dosa, dohot di hatai namadok, mulak mangolu sogo daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan nasora suda. Amin. Tabigi matikting na masado at nanaing si pamasaon di huriata. Odolan nitikting Minggu tanggal 12 September 2021. Tikting Pakobasion Naparjulu. Goar doho topik ni Minggu. Goar ni Mingguta sadarion ima Minggu pasapuluh limahon dung Trinitatis doho topik marhabisuhon di bagasan Yesus. Manang berhikmat dalam Yesus. 2. Ibadah inkulturasi. Di Minggu tanggal 26 September 2021 di Parmingguon Botari pukul 10 pitu WIB di Patupa Huriwatado Parmingguon inkulturasi Riama Hita Madohotisa. Tolu roster pemandu lagu di Kebaktian Week Boy Tajaha di Warta Jemaat. Opat Dadanak Nasorang. Di hari Sabtu tanggal 4 September 2021 di basa-basahon tuhatado sarada danak boru di keluarga Tupal Dwi Mario Ridwan Gultom Inang Lestari Olen Boru Pajaitan Sian Wik Kramat Jati Sada. Sai di pasu-pasu de Batama dak danaki suang songoni nang naturasna. 5. Ruas Nataba. Mamuka Minggu sadarion Minggu tanggal 12 September 2021 nunga gabe ruas ni huriata ima Berliana Boru Hutagalung. Nasidaro Sian HKBP Kebayoran Selatan, Resort Kebayoran Selatan, Distrik Walu DKI Jakarta. Nasida saunari tinggal di Jalan Kudin, RT Onom RW Tolu nomor Sada, Kelurahan Makassar, masuk tu Wik Makassar Sada. Anggiat ma gabe ruas naburju nasida di tonga-tongani huriata. B. Mamuka Minggu sadarion Minggu tanggal 12 September 2021 nunga gabe ruas ni huriata ima keluarga Edward Yohanes Hamonangat Tabunan dohot inang Laurencia Bunga Harapan Boru Simajutak
Nasida baru marhasohotan. Nasida sonari tinggal di Jalan Udayana, RT Sia RW Tolu, nomor 34 Cililitan, masuk tu wik Cililitan besar. Anggiat ma gabe ruas naburju keluargai di tonga-tonga ni huriata. Onom ulang tahun pa 70-hon. Di hari Minggu tanggal 5 September 2020 sada, nunga gok umur 70 tahun, ima inang nyonya manurung, tiar mauli boru sitopul, sian wik Makassar sada, alani hobar tu program kerja HKBP Kramat Jati tahun 2020 sada, pasahaton ni huriata ma ulus, tu nyonya manurung, tiar mauli boru sitopul, alai marhite pangiduan ni keluarga dang pola di pasahat ulus tunasida. Tatang yakoma anggiat ditabai hahipason dohut gajang ni umur tuinang nyonya manurung tiar mauli boru sitopul suak songoni saluhut aka keluarga. Di hari Kamis tanggal sia September 2020 sada, nungago umur 70 tahun, ima inang nyonya situa potas purba Helena Hotnauli boru sitanggang sian wik perserahan alani hobar tu program kerja HKBP Kramat Jati tahun 2020 sada, pasahaton ni huriama ulos tu nyonya situa potas purba Helena Hotnauli boru sitanggang ulos di pasahat di parmingguon pukul sia wip. Tatangnya kema anggiat ditabai hahipason dohut gajang ni umur tu inang nyonya situa potas purba Helena Hotnauli boru sitanggang suang songoni saluhut aka keluarga. Pakobasion koinonia na perjolo pendalaman Alkitab Manang PA Remaja. Di hari Sabtu Nanaingro, Sabtu tanggal 10 September 2020 sada, pukul 10.30 WIB, di Patupa kategorial remaja tado pendalaman Alkitab Manang PA, namar tema, kembangkan talentamu, manang surat sian Matius 25 ayat 14 130. Pendalaman Alkitab di Patupa marhite lingjum cloud meeting dohot live streaming melalui kanal YouTube HKBP Kramat Jati tasosoi ma aka yana kota remaja lauma dohoti PAI pakobasian asiniroha manang diakonia na perjulu donor darah manang sesi kesehatan Dewan Diakonia. Di hari Minggu Nanaingro, Minggu tanggal 10 sia September 2020 sada, pukul 10 WIB, patupaon ni huriata do donor darah di Serbaguna ni huriata, marhite Palang Merah Indonesia na bekerjasama dohot seksi kesehatan ni huriata. Tatang yakoma anggiat mardalan ulau ni dohot denggan, jalaria mahita lau madohoti. Jaladung sidung pajahon ni tikting pinasahap ma tu Dewan Diakonia lau mangalehon sosialisasi taringo tu donor darai. 2 marpelian tujolo. Di Minggu sadarion Minggu tanggal 12 September 2020 sada duksipul jamita marpelian tujolo dohita bahe dalata laho manggohi kas diakonia sosial ni huriata tapasahat ma peleani di bagasan las niroha tikting namar ragam hatotuan ni parmingguan ni garejata boy ma tajaha di wata jemaat nadong di hitabe napaduahon buah-buah vaksinasi pinapotohon ma tu sude ruas ni huria HKBP Kramat Jati naso vaksin dope manang alani sahid penyerta manang komorbid gabedang vaksin dope alai namar sakap naik vaksin boima dihubungi inang situa Risda Borunai Baho
sarjana keperawatan di nomor 0812 8047 onom-onom 4 sia. Napatuluhun kegiatan pesta HUT ke-57 dohot gotilon boi mata jaha di warta jemaat tabe jaladuk sidung pajahau nitikting pinasaha matiki tu panitia lau pasahaton sosialisasi na paupaton pangurupion turuas namar sitaonon sahat do tuhita surat sian kantor pusat HKBP ima surat nomor sada-sada 42 garing sada Romawi titik 30 garing sia garing 2020 sada na di tanggal 2 September 2020 sada taringo tu pelea tua karuas namar sitaonon di 4 wilayah Pakobasion ni HKBP distrik 10 Asahan Manang Labuhan Batu. Hobar tu si marpelea tujulu mahita di minggu nanaingro minggu tanggal 10 sia September 2020 sada baik dalata mangurupi. 5. Amplop pelean. Di parade gereja tado amplop lux bahan inganan ni pelean sada A, sada B, manang sada amplop. Persembahan 2 tu kantor pusat manang sada amplop. Na tapasaha tu jolo adorang sojamita. Dohot peleata tu sosial ni huriata sada amplop. Na tapasahat marhite namar pelea tu jolo dung sidung jamita. Tapasahat ma peleani di bagasan las ni roha. Jala tajaga ma aka amplop naung di parade asaboi muse dipake tuari namangihut. Songonima odolan nitikting di mingguta sadarion. Sai di pasu-pasu debatama sudi aka ulauni bain sangap di guarna jala sai taulahon protokol kesehatan dohot tenggan. Mutima Horas. Pinasahatiki tu Dewan Diakonia. Shalom. Puji syukur kepada Tuhan yang Maha Pengasih, di mana kita masih diberi kesehatan, kita dapat berkumpul di siang hari ini untuk memuji memuliakan nama Tuhan. Yang kami hormati Inang Bibelfro, Inang Silvana Borutahuruk, yang kami hormati Bapak Ibu para majelis gereja HKBP Kramat Jati, demikian juga Bapak Ibu dan saudara-saudari yang terkasih yang hadir pada saat ini. Kami dari Dewan Diakoni dari Huria kita ingin memberitahukan atau menyampaikan akan program yang ada di dalam Dewan Diakoni. Yang pertama yaitu di dalam jemaat kita sosial sakit yaitu 500.000 per orang, kemudian sosial meninggal berupa pelayanan. Pelayanan ini semua include penyediaan peti jenazah, mobil ambulan, pengurusan pemakaman TPU, itu bekerja sama dengan Yayasan Kedukaan. Biaya yaitu 3 juta rupiah. Kemudian bantuan beasiswa untuk siswa SD sampai dengan SLTA bagi keluarga yang kurang mampu sebesar 250.000 per bulan. Yang keempat, dana bergulir yaitu untuk tambahan modal sebesar 10 juta, pinjaman tanpa bunga selama 20 bulan. Yang berikutnya, bantuan sosial pada saat terjadi banjir, pandemi COVID, dan lain-lain. Yang berikutnya lagi, pelayanan pengobatan setiap minggu di klinik Marturia di gereja kita. Dan
Ada juga bantuan kepada warga sekitar gereja kita, yaitu warga RW 10 Kelurahan Kramat Jati pada saat Idul Fitri, Idul Adha, Hari Kemerdekaan, dan lain-lain. Semua kegiatan ini membutuhkan dana yang bersumber terutama dari jemaat untuk jemaat. Dan yang berikutnya, inilah donor darah yang dilakukan gereja kita setiap 6 bulan sekali bekerja sama dengan PMI. Karena itu kami seksi kesehatan dari Dewan Diakoni mengajak, menghimbau dan mengundang Hamang Inang dan Naposo Bulung, saudara-saudari semua untuk ikut donor darah yang akan diadakan di gereja kita HKBP Kramat Jati pada hari Minggu tanggal 19 September 2021 pada pukul 10 WIB sebagaimana yang sudah disampaikan pada warta. Saya akan membacakan bagaimana manfaat donor darah. Mengapa kita harus memberikan atau mendonorkan darah kita? Inilah salah satu banyaknya manfaat yang akan kita dapatkan. Pertama, kita mendapatkan pemeriksaan dokter secara teratur supaya kita bisa lebih dahulu waspada dengan kesehatan diri kita sendiri. Yang kedua, 1 kantung darah yang Anda sumbangkan dapat menyelamatkan jiwa. Berikutnya, membuat pikiran kita lebih bahagia karena telah atau kita bisa berbuat kebaikan, menjadi berkat bagi orang lain. Yang berikutnya, manfaat donor darah, aliran darah di tubuh kita menjadi lancar sehingga hidup lebih sehat, bugar, dan awet muda. Manfaat berikutnya, donor darah dapat menyeimbangkan kadar besi sehingga mengurangi serangan jantung. Manfaat yang berikutnya, mengurangi resiko kanker pada tubuh kita. Yang berikutnya lagi, menjauhkan kita dari tekanan darah tinggi dan juga dapat mengurangi kolesterol. Manfaat selanjutnya, membantu penurunan berat tubuh kita. Dan yang berikutnya, mendeteksi penyakit serius. Inilah dengan mendonor darah, kita menyatakan rasa belas kasih sayang kita kepada orang yang membutuhkan dengan menyumbangkan darah kita. Setetes darah yang Anda berikan berarti hidupku. Anda telah menolong orang yang Anda cintai, mungkin juga diri Anda sendiri. Salam kasih, Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Pinasahati itu panitia HUT dan Kotilon. Shalom. Horas Madihita Saluhutna. Puji syukur kepada Tuhan kita, karena kasih-Nya lah kita bisa berkumpul bersama mengikuti ibadah hari ini. Yang kami hormati Inang Bibelfro, Inang Silvana Boru Tauruk, yang kami hormati Amang dan Inang Parhalado, yang kami hormati
Amang dan Inang Jemaat HKBP Kramat Jati, baik yang berada di gereja ini dan dimanapun berada, beserta seluruh Naposo Bulung yang kami cintai. Pada hari ini, kami mewakili panitia pesta ulang tahun gereja kita yang ke-57 dan pesta Gotilon meminta waktu sejenak untuk menyampaikan beberapa hal terkait dengan kegiatan yang akan kita laksanakan. Di tengah situasi dan kondisi saat ini, kita semua tetap bersyukur atas berkat Tuhan kepada kita. Dan kita bersyukur atas berkat Tuhan kepada gereja kita yang akan berulang tahun yang ke-57. Untuk itu, sebagai ungkapan rasa syukur, kami panitia menyampaikan kegiatan yang akan kita laksanakan untuk merayakan ulang tahun HKBP Kramat Jati yang ke-57 dan Pesta Gotilon. Dan semua kegiatan tentunya akan kita sesuaikan dengan situasi dan kondisi saat ini. Yang pertama yang akan kami sampaikan adalah rangkaian acara. Rangkaian acara yang akan kita laksanakan adalah sebagai berikut. Yang pertama adalah seminar. Seminar akan kita laksanakan secara on-site atau tatap muka dengan peserta 100 orang yang merupakan perwakilan dari setiap week. Dan yang tidak bisa hadir dapat mengikuti melalui kanal YouTube HKBP Kramat Jati dan Zoom Group Meeting. Pelaksanaannya tanggal 9 Oktober 2021 pukul 17. Topiknya adalah Gereja memasuki adaptasi kebiasaan baru. Narasumber dari bidang gereja dan dari bidang kenegaraan. Kegiatan yang kedua adalah Lomba Seni dan Budaya Batak secara virtual. Perlombaan ini ditujukan kepada seluruh jemaat dari berbagai kategorial, mulai dari sekolah minggu, remaja, Naposo Bulung, ama, perempuan, dan lansia. Untuk itu, kami menghimbau agar setiap week mengutus perwakilan untuk berpartisipasi. Perlombaan ini dilaksanakan tanggal 3 sampai tanggal 5 Oktober 2021. Kegiatan yang ketiga adalah Malam Puji-Pujian HKBP Kramat Jati dari masa ke masa. Malam Puji-Pujian akan dilaksanakan dengan rangkaian pentas seni budaya Batak yang menceritakan sejarah berdirinya Gereja HKBP Kramat Jati melalui tarian, nyanyian, musik, dan penampilan para pemenang lomba setiap kategorial. Akan dilaksanakan tanggal 22 Oktober 2021 jam 18. Pelaksanaannya secara on-site atau tatap muka dengan membeli tiket kepada sintua masing-masing week, dan jumlah yang hadir secara on-site akan dibatasi. Sedangkan yang tidak dapat hadir dapat mengikuti acara secara virtual atau online. Yang keempat, acara puncak perayaan pesta ulang tahun gereja dan Gotilon. Ibadah acara puncak perayaan pesta ulang tahun dan Gotilon dilaksanakan 1 kali ibadah secara on-site dan secara virtual. Acara puncak akan dilaksanakan pada hari Minggu, tanggal 24 Oktober 2021 pukul 9.00. Jemaat yang hadir secara on-site atau tatap muka dibatasi 300 orang dan merupakan perwakilan dari setiap week. Itulah Amang Inang semua rangkaian acara yang akan kita laksanakan. Dan yang kedua adalah penggalangan dana dalam rangka pesta ulang tahun gereja dan Gotilon. Sesuai dengan program tahunan HKBP Kramat Jati, panitia pesta ulang tahun gereja yang ke-57 dan pesta Gotilon melaksanakan penggalangan dana sebesar 200 juta rupiah. Adapun rencana penggalangan dana yang akan kita laksanakan adalah sebagai berikut. Yang pertama, totok ripe sebesar Rp100.000 per keluarga. Di sini kami memberi penjelasan. Totok ripe ini janganlah menjadi beban buat kita.
yang bisa memberikan 100.000, puji Tuhan. Dan yang bisa memberikan di bawah 100.000 juga puji Tuhan. Olat nina tarban hitama pasahaton totok ripeon. Yang kedua, silua wek. Setiap wek diharapkan menyampaikan siluanya minimal 500.000 rupiah. Tetapi kalau bisa lebih dari itu, puji Tuhan. Yang ketiga, persembahan keluarga atau pelean gotilon keluarga. Persembahan keluarga atau peleon gotilon akan kita sampaikan ke depan altar pada pesta puncak tanggal 24 Oktober 2021 bagi jemaat yang hadir di gereja. Dan bagi yang tidak hadir, yang mengikuti melalui live streaming, peleannya dikumpulkan oleh Sintua Week dan pengurus Week. Yang keempat, tiket malam puji-pujian. Jemaat yang hadir dalam acara malam puji-pujian dapat membeli tiket seharga 500.000, 1 juta, dan 1.500.000. Dan yang hadir secara onsite atau tatap muka kita batasi sebanyak 200 orang. Yang kelima, sumbangan sukarela. Sumbangan sukarela terbuka bagi siapa saja, bagi jemaat HKBP Keramat Jati maupun jemaat lain. Disumbang langsung ke rekening panitia dan nama-nama penyumbang akan tertera di renungan pagi setiap hari. Berapapun jumlahnya akan sangat berarti. Demikianlah Amang, Inang, dan Naposo Bulung yang bisa kami sampaikan kepada kita semua. Berbagai kegiatan dan penggalangan dana pada hari ulang tahun yang ke-57 dan pesta gotilon gereja kita. Sangat besar harapan kami, dukungan dari kita semua, sehingga acara ini dapat terlaksana dengan baik. Di tengah kesulitan dan situasi dan kondisi sekarang ini, kita tetap menyampaikan rasa ucapan syukur kita kepada Tuhan kita. Dan kita berikan yang terbaik hanya untuk kemuliaan nama Tuhan kita. Akhir kata, kami panitia mohon maaf apabila ada penyampaian kami yang kurang berkenan bagi kita semua. Kiranya Tuhan kita yang maha baik menyertai dan memberkati kita semua jemaat HKBP Keramat Jati. Sekian dari kami panitia, Maulia Temadihita Salutna, Horas, Shalom. Maret Dehuria Mahita. Uhud tapapuni pilihan.
Inuji pinasangap magwarmu ali Tuhan Jehovah. Tung macebel ga asidot holong ni roham di hami saluhutna. Boy hai marpungu di bagas corona pinarbadian mon. Sangsongoni amanami inanami nama dohoti live streaming sian bagas na sidabe. Di bagasan las ni roha dot hahipason. Hirim rohanami Tuhan leonomu pasu-pasumi di hami. Saur todemi di hami. Asa boy watu si hami hatami dina pinasahat ni naposomi. Jala todemi ma Tuhan na mangurasi naposomi. Asa dipasahat hatami marhite-hite lomo ni roham. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami martangya kami Tuhan. Amin. Shalom. Hora semadi hamu amanami do inanami. Suang saluhutna. Hamu amanami inanami nahanggi pinaribot nama dohoti live streaming di bagas munabe husapa hami mahamu. Hora semanang di hamuna. Turpuk jamita di mingguta sadarion. Ima natar surat di Evangelium ni si Markus di bidu walu dimulai san ayat 30 sada 1 ayat 30 walu sokonon mahatan di bata. Jadi dipuka ma mangajari nasida ia anak ni jolmai ikon godang do si taunonna ikon bolokonon ni aka si tua dohot malim dohot si boto surat do ibana. Laos pusaon na do. Dungi mulak mangolu do di ari patoluhon. Patardo di paboa hatai. Alai di araon si Petrus ma ibana. Di sol-soli ma. Alai humusor ma anggo ibana. Di panot-noti ma aka sisian nai. Dipisang masih Petrus ni nama. Laho maneho bolis siya labukon. Edang na di parwahoko na di debata. Akan na di jolma do. Laos di joma na toropi rabdohot sisiana. Di dokma tunasida. Nasa nagiot mangihutto nau di suadahon madirina. Dituhuk masilang natu ibanay, dihuton maaw. Ay na nang paluaon hosana, mangagon hosana do, alay na agon hosa, alaniaw, dot alani barita nauli ido paluaosa. Ayah hamatong gunana di jolma nang dilihat portibion di omo anggomago do hosana. Ayah hado natar bahen jolma bahen tubus ni hosana. Asamolo adong na maila alaniaw manang alani hatakipe maradopon bangso. Pangalakup jala pardosaon. Laos maila do anak ni jolma isugot makatidak ko ni. Di naro ibana di bagasan hasangapon ni amana rapdohot suru-suruan aka nabadiyay. Ido anggo sahatna. Hamnolongan di bagasan gor ni Tuhata Yesus Kristus. Topik ni mingguta sadarion. Didok marhabisuhon di bagasan Yesus. Berhikmat dalam Yesus. Torop do halak namalo alay dang marhabisuhon. Dang berhikmat. Godang do na mga tusi taringot Tuhatan ni debata. Godang do na malo taringot tu Jesusi. Alay tidak didasari dengan hikmat. Diboto do taringot tu Jesusi. Diboto do nang sisia-sia ni patiki. Alay dang takas panadaon na. Dijolin turpukon. Isukun Yesus do akasisiani ise do Yesusi didok halak. Ise do ibana didok halak. Adong nama dok si Johannes do ibana. Na di mamadok si Elia do ibana. Adong musemadok sa halak sian panurirangi do ibana.
Alesi Petrus madok Mesiasido. Petrus menjawab bahwa Yesus adalah Mesias anak Allah. Petrus tahu bahwa Yesus Mesias anak Allah, tetapi itu tidak dasari dengan hikmat. Holat na diboto do ibana Mesias. Diboto do anak ni debata, alay dang berbisuk ibana. Songon dia do partinadana Yesus songon Mesias. Pamotoan ni ibana Yesus si Mesias tidak akan mengalami kematian. Dang menghadapi parukilon. Dang menderita. Bahkan dia tidak akan mengalami via dolorosa. Ido pangatusion ni ibana. Ido pamotoan ni ibana. Di boto do taringo tu Yesus si ala dang berhikmat bukan dasari hikmat. Ido bae pitor di do ibana. Unang do songoni. Dang adu pamuhamatean. Tak satu ho songoni. Ala di berna sida Yesus si mampu do 40 tahun mujizat. Mampu do mangalir 5.000 hala mangan sia 2 dek ke 25 roti. Mampu do panguluhon namate. Ibana do Tuhan. Masa Tuhan menghadapi penderitaan? Kan pasti bisa dia kayak mensulap, berubah. Dia punya kuasa. Dia Mesias, tidak akan mengalami itu. Jelas odo godang pemahaman elak Kristen, masa Tuhan menderita. Las godang do lang dang mangihutun Yesusi, tak terjalo rohana. Ala nakingan pamotoan, malodo ale dang berhikmat, dang berbisuk. Jala on mana melatar belakangi halak jahuri nama dok yang go Mesiasi ima halak nagaga perkasa na marhamonangan na berjaya. Jala naboi manaluhan hagoni musuh nasida. Bukan seorang pribadi yang lemah atau menderita. Dangi. Dangan dong di konsep pemikiran nasida. Di boto do Mesiasi alay dang sahat pangatusion na songo dia dotong na mangihutun Kristusi, mangihutun Mesiasi. Alanya satakas di boto sisiani. Pemahaman na sa sitong na taringot tu Yesus, Yesus meluruskan pemahaman ni taringot tu Yesusi di paboa na menderita do ibana jala songo dia do halak na mangihutun ibana. Takas nakingan pengajaran ni Yesus adong di dua taringok tu pengajaran di Yesus na parjoli imade tu pusadei. Di do ibana ia anak ni jolmai ikon godang do si taononna. Ikon bolokona ni akasi tua dohot malim dohot si boto surat do ibana. Laos pusaon na do dungi mula bangolu di ari patuluhon. Dia akan mengalami penderitaan laos odo meluruson tu si Petrus. Pemahaman nakingani taringok tu Mesiasi. Unang satonga dia tu si ibana taringo tu Mesiasi tapi harus seutuhnya. Iko saha do tu halak na mangihutun Yesusi. Songo dia do halak na mangihutun Yesus. Atik pene suhardoi di rohani si hutun Yesusi. Daktar jalo rohata. Nasa na mangihutun nao. Nina. Ikon manaon hapor suhon. Hapor suhon do jambar muna di hasyanganon. Alepo semua rohamuna. Unak pola mabiar hamun ngahutaluhon. Torop do halak na babiar, holanina di ida, holanina di hapor seai. Hanya itu. Di dalamnya apa isinya? Apa yang upah yang kita dapatkan? Nangido pemahamani pengajaran ini natikos na yang pasaton ni Yesus. Iko saha do tu nabang yutun Yesus sih. Ido godang hitam adokon nunga burjua Tuhan, nunga godang amartangiang, nunga ringga sao marhuria, nunga godak kulet huriami, ale buasa walami akna masaon, basa wadopi akka parukilonon. Boy masa tu tong atas angoni amangina. Lapinal solho Tuhan, lam dangol do parnguluono, lam haci do si taonuku. Naksalah pemahama kita. Alno nga paturan Yesus, songodir na manghiton ibana. Itu udah bagian kita. Tapi jangan hanya itu saja yang kita lihat, nungga dihamonakko nih. Kalau mulu manahak kita di si marhamonangan.
Lobi siya na tadobi, idak siya dia dopi parokilon tadobi imangi bakon upan ang si jalo ota suguti. Napaduahon mo siya di dok Tuhan Yesus do, na pelajaran napaduahon ima, nasa nagyot mangihut to nao nina. Menurut ajaha, nakingan mo siya di ayat 34. Nasa nagyot mangihut to nao, di siya madirina, dituhuk masilang natu ibanay, di ihuton maaw. Ay na nang paluahon hosana, mga agahon hosana do, alay na aguan hosa, alaniyaw do, alani barita na uli, ido paluhosa. Ay matong kunana di jolma ng lit portibyon, di omo, anggo mahko do hosana. Ay do, natarleon ng jolma, bayan tubus ni hosana. Asa molo adong na maila alaniyaw, manang alani hatakipe, maradopon bangso, pangalakop jala pardosaon. Laos maila do anak ni jolmay, sugot makatidak ko ni, dinaro ibana, di bagasan hasangapon ni amana rapdohot suru-suruan akan nabariyay. Nasa nagyot mangyutonaw, di porsan masilang na to ibana. Maulayate na mangyutot Tuhani. Dang namura na mangyuton Jesusi. Bukan tanpa masalah. Bukan tanpa persoalan. Tang hialidok Yesus mulo dihutok koau, mulus masude parngulumu songon jalan toli, dangarong akka masalah, dangarong akka parukilo. Mulo nunga melayani hita mulus masude parnguluota. Dakya didok Tuhani. Nunga bagiatai. Molo menderita Kristusi dohot ma akasisiana menderita. Molo gurui menderita dohot donang muruti menderita. Molo dihita do mahkota kehidupan, dihita do tong nang silang. Tiada mahkota tanpa salib. Alai kudang ada jolma makalomon hanya mahkota, hanya enak-enak saja. Mau surga, tapi tidak mau salibnya. Boleh sudah do hita madok, isi ono tu surga inna, martu do hita to. Taruh nang kosa hita madok ko tu neraka hita. Pasti do sudah hita madok ko tu banu kijang, Tuhan uluna sering-sering ne. Alai bahado proses tu si. Isu do na ulo mamarsan silang na tu ibana, isu do na ulo masada dirina, mangyuto nang. Bursa jodoh, pete majo, mamereng disi majo inna. Alai ketika kita ditanya siapa mau mahkota, siapa mau surga, siapa mau kehidupan yang kekal, pasti kita semua tunjuk tangan, sudah do kita martudo. Ala ketika nakingan di porsan ma isyadahom ma dirina ina nama soda dirio nama Allah mengutamakan mendahulukan narikot di Tuhani. Kita majo mata patu jolo narikot di Tuhani. Mulorong akala dari minggu nai hiaro tadok ajo lo minggu mahita bah asa taulah honi. Unang do atau mak masong honi boy mai tapasa pelete yan non mangari minggu. Di segala ulau tak boleh tadok tapatu jolo Tuhani. Anang maju bah. Unang diganggu anggo jam nasaon berminggu dua. Nakpe dibagas. Dang jam nasaon berminggu dua sekeluarga. Anom mai botari bodo rak muse borong ipe bodo non hita ala live streaming go bodo kau muse borongin hapelas lupa haluja. Menyangkal diri macam mau. Keakuan diri saya dong di hita, gejang ni rohai saya dong di bahar ma bulok koni mananggal honi asa toru rohata. Berperang antara hati kita batin kita dok todini Tuhani. Perjuangan. Iko berjuang do hita mangutut Tuhani. Dengin naking musia di dok Tuhan Yesus do. Mulut taida naking diturpukon. Di pisang Yesus do si Petrus dinai tarik nai ibana tu saping jala ditegor. Mulai bahasa Indonesia ditegor dok inna lahoma polisi labukon. Edang na di parhoko akan na di debata na di jolma do nyala iblis sebab engkau bukan memikirkan apa yang dipikirkan Allah melainkan apa yang dipikirkan manusia. Totudang pribadi ni si Petrus nai dok na di son. Si bolis ala pikiran nai ido si bolis sikap ni si Petrus ido si polis naso maparrohahon na di debata. Mo idokon maparrohahon na di debata dia nadok na di si. Pikiran ni debata ima ni dok turpukon. Marsita ono do anak ni jolmai.
Anak manusia harus banyak menanggung penderitaan. Jadi nasa tahi do pikiran na manudati sakap ni debata. Itu adalah bersumber dari iblis. Molo adong na manudati ulaon ni debata aka sakap pikiran. Itu adalah iblis. Jadi mula masih tahu nan Yesus sakap ni debata. Jala tulus do sakap ni. Mula adong jolo manamangga bati sakap mi debatai si bolis do guarnai. Halak na sama paruhahon. Sakap mi debata. Jala ido nang mga tita di Portibio. Mula nunga tado pinaking hamaloni. Situaha maho martangiyang. Situaha maho mancahay bibeli. Ay so kung ido porsut ni ngulum. Ido mangukero hata. Juga masuk mahita ro tu gereja, masuk mahita martangiyang, masuk mahita dang roto pertangyangan. Tak tapat tu pertangyangan di bagas tabi. Atau ya mak, kalau song-song na manguluan. Tak tasadari, diugay si bolisido akan naporsay marsihoho di ibana. Berbagai cara dibuat, apalagi murado di tikisonario. Di nalamposa parnguluanon. Justru mulamposa parnguluota lampai parnguluota ikol lam solho tu Tuhani. Molo na sa halisa dari ado martangyang baik kobo mengapi gehari to. Menangopat teli mana ngalima hari. Asal diingot Tuhani, asal diingot penderitaan ni, marlopit tangan ni bana. Ikonido. Asa unaro senjata ni si polisi laho pada kita sa Tuhani. Namang yuk tadi terupukon nakingan aka isi do nama bahan penderitaan tu Yesusi. Siapakah sumber penderitaan itu? Idok nakis justru aka halak narap do Yesus. Aka si tua do si tua ni malim si botol surat. Aka isi dia mangina. Aka namalo di hati. Aka namalo di pati ni debata. Aka namalo di hati ni debata. Alain na sida do sumber penderitaan ni Kristus. Molo di dia Yesus saya diintip na sida do. Buha sa dapat ibana, di dia do hasalaan na, buha do manakup ibana. Adong ko itong atong-atan na songoni, akan namalo di hatan di debata, akan namalo di patik di debata. Janganlah kita mau jadi sumber penderitaan orang lain. Unang oloh kita sa si boto surati do akan malimi, akan si tuay, di boto sa luhut na. Allah dang berhikmat, tidak ada dasar hikmat dari mereka. Holan pangatusan saja. Nasi dari mamusa Yesusi, nasi dari manakub Yesusi, mereka memberikan sumber penderitaan kepada Kristus. Tidak ada dasar hikmat Tuhan bagi mereka. Tapi karena kecakapan, kepintaran, itu dari pangasau nasida. Do bahasa kita nasongoni. Molope malohita, tatuisa luhutna. Na yang berhikmat kita, marbisuk kita di bakasan Kristus. Hamamang do inang, walaupun torop jolma, dangolo manahan dagabe Kristen, dia mau mahkota, dia mau enaknya, mau bebas mau menikmati hidup ini. Akhirnya dia tidak menjadi Kristen. Justru marhite penderitaan ni Kristus ido nagabe jaminan madapot hamonanga kita. Justru ala ni penderitaan ni Kristus i marhamonangan dia mampu mematahkan menaklukkan penderitaan ini. Maka kita pun akan menang. Molo monang Kristus di parukilonda di penderitaan do kita monang. Molo hehe Kristus yang namate do hita hehe. Molo manaik Yesus tu banua gijang, bonon na do hita sugut. Tuhara jaon nai. Penderitaan nai, hamonangan nai, mengalahkan setiap penderitaan ta. Pergumulata baik keluarga. Akhirnya boy mahita manaluhon aka parukilotai. Boy mahita marhamonangan. Dapat hita masukacita do kebahagiaan. Odo sumber sukacita. Natajalo. Dan holan penderitaan ini taida. Bukan hanya yang pahit itu,
Tetapi di dalam yang pahit itu terbungkus sesuatu yang manis, yang indah, yaitu mahkota kehidupan. Jaka manahan mengutun Yesus. Kalau mau mahkota harus mau salibnya. Bahwa kita manahan di hamaloni. Murutuk pedokon nasa namang hutunaw dituhuk masilang tibana isodahon badiri nah nina. Dak na sarong jaminan di Tuhan. Tuhan memberikan jaminan. Nadong anakku doh rasi rasa roh ajal nih hasiang ano. Itu perkataan Yesus terakhir ketika dia mau naik ke surga. Molo didok nadong anakku. Tak pasobon na hita. Molo didok dong anakku. Dia tahu kita tidak mampu menjalani ini, hidup ini. Dan mampu kita mengulahoni anggoso di dongani ibana. Ni boto Tuhan itu. Juluan gudang na tadu pi hamaulo nakaparukilo. Dan mampu kita. Bener dok jaminan ni nadong anakku doh. Ise na olo mga luhon sa luhut na akahamaloni parukilo na. Ise na olo mga sahon ibana. Ayaw naking adongan na. Pasti marhamunangan do. Semakin naik tingkat mga porsyauta diragam niya kaparukilo ni. Mungkin gudang do hamaulo na tado pidi masa ni pandemi kopiton. Buat tado ko ni mungkin inilah salibku. Alay mo terus tiup Tuhan ni tapangasahon ibana. Jaminan itu kita imani nadonganan na doau. Sekalipun memang kita tidak bisa berdiri lagi. Kang margogo ya Tuhan. Buhan nama bainokwon. Alay ko mo tiup Tuhan ni martangiyak kita. Janji Tuhan itu nyata. Boleh dok nadong anakku, donganan na do kita. Jala itu yang kita imani. Nanggago hapor syautan. Nak Peter mabiyar ay bora do pala Kristenon. Iko mana na porsuk. Alay do kon dongan aku. Mulai dongan Tuhan itu mga dopi. Tak porsuk beto. Nga santai kita di si. Jadi ya mai. Nga so malatong. On bodoh hulalui ujung gak kuat. Iman bertumbuh. Orang yang hebat oleh kita di dalam iman. Allah adong tata pangasahon. Allah dong nata iman. Ima Tuhan tay. Unang mabir kita manginang mga dopi akan nama saon. Unang mabir kita manahan setia di Yesus. Budang ko cobaan niya sa unang manguluh kita di bagasah tanah mangulaw dosa. Hitung-hitungan. Bahasa mangomo. Iko panok kumaon hali-halina. Iko patureo kumaon. Tiga-tiga kon asal poe utung banyak. Dok kana sing nai. Bahado ba hinuk kasala mamorao. Ala ni biar na mga dopi kana masaon dam noto ekonomi sonari enggak stabil. Bahado na kokosokot. Ahado leno kutibana. Mamikiri bahado jabuna haduan, bahado pendidikana macam. Ujung adulahong ma dang jujur be mana maulan akaulon na. Diulahon mana Solomon randi bata. Lam dao ma Tuhan isyak kita. Lam sotar pasu-pasu ma akay anak kota. Ay nung ata pangasaha guguta. Nung ata bahin masa depan na tamemehon omma, itu yang terjadi. Terjadilah seperti yang kau imani. Alay mo lugo mo sita manghutun ibala. Omma Tuhan na tarbahin na parguguya. Jelas songo yun nakingan nung ata bigay amang inang pemaparan ni panitia gotilo. So tung araw sa tunga-tunga tamadok, nga susang uluon may, basar pebanon na jangan. Dohonot tama omma Tuhan na tarbahenaw. Molo na 50,000 na buhay tapasat, 30,000 na tapasat tangyakon. Omma Tuhan na buhay tapasat tao. Paso-paso mapanggulon na. Muntaro susah, alam susah dong bebet Tuhan kita. Muntaro kita susah. Arong ko Tuhan ni malu paso-paso di kita. Tuhan lagi menguji iman kita pada saat ini. Isi doa kana setia tu ibana. Molo dang arong nabutar patupa, tangiang masa naw ti amang perhalado nami. Dang arong doon yang perhalado manang hatu kita. Di bo to perhalado di songo di kondisi ni ruasna. Tak paksaon na. Oloy nang seha mahamu. Pasu-pasu Tuhan mahamu. Alay mo lo umutungo do naro talehor rupani godang dang jalo ni Tuhan ni. Ay dang di jalo Tuhan ni na mga leon siyan bagas umutungut alay siyan iyas ni roha. So ngatangyak tamay ucapan syukur tu di na mga dopi hamalonod di hita di pesta huriay pesta gotiloni. Malas di roha mahita jala makirin maparinggalon di bataro parangolota lam leonon hay paso tu hita molota dopi na hapaeton lam leonon na manatong gitu parangolota ikoni do hapor siya tamang ina. Itu nama hutut Tuhan. Ujung di pasu-pasu Tuhan mahita.
mago masalhu na ko bisa pulusion mulutuk pedang mago rupani do masyakitai pasu-pasu Tuhan makayan ako tanang pinaparta jadi mulut do pipe kahamaloni hidok Tuhan ni nadong anakku doho ingot tamu mai marlopit tanga tu di bata nadong anak kita menunjukkan jalan keluar jalan masuk-masuk kita selalu amin martangi yang mahita pinuji pinasangat baguarmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami mulai Tuhan di paingot ho kami di bagasan hatam di bagasan minggu sadarion asa tok-tok kami marsi hohot tuho manang aha penawadupi kami nasa nagyot mangihuton ho di porsan masilang na tu ibana dangi daun nami Tuhan alay patong anyom mido mulutuk pe wado pihami hamalon ni dong anam muruhami pamonangom muruhami tak talo bayo muhami dang holan hapa eto ni nanang idaw nami alay adong do dileko mahkota ngolu na saliling-liling na tuaka na marsihohot mangihuton ho urupi mahami Tuhan asa margogo hami marsihohot hami mangolu di bagasan hatami song-song ini akar ruas ni huriap narotu bagas coromon nang adong di bagas na sida be na madot live streaming hodo Tuhan na uboto saluhut na akaragam ni hapaeton hamaulon ni ngolu na sida na komos na sida marlopit tangan asa ti leoko Tuhan pasu-pasu mi usehor papasu-pasu mi itu na sida jala lehonomu jalan keluar di aka pergumulan na sida hatana madok na ronganam muruhami ido Tuhan jaminan mabayan hami margugu mangadopi aka hamaulon ni ngulu nami homa Tuhan totong na mga leon alus di aka parsorion ni ruas ni huriang di ala na marukil ala ni padaraman patuduho Tuhan di ala ni akaulaon homa mga leon ulaon di nasidat nang di akayan ako nami na mga luli parkarejo ni tikyo di ala ni kaparsahiton homa mga leon na malumon parsahitan ni pamatang nang parsahiton ito di pikiran to di mima Tuhan namian asa margogo na sida manaluhon pikiran na maban na sida marsahit asa homa totok Tuhan na mamasumasyan ako nami saluhut anak kon ni ruas ni huriang mulai siya na baru seorang sahat tu nang marsikola tu perguruan tinggi Tuhan homa na masuk-masuk na sida para bisuki leon bisuk dia kaya anak kon nami leon majaminan masa depan na terbaik tu kaya anak kon nami Tuhan unang luas pebonosan akan atoras sungod dia do masa depan ni kaya anak kon generasi tu na mangihut nung ari para deho itu akan aporsea asa totok kami setia tu para bisuki Tuhan akay anak kon nami lehot tod di parbadia ala asaya na konsyuli ajar na siya ko Tuhan unang nasida di ahit akan tod ini zaman no Tuhan tod ini akan teknologi na banasida dang disiplin dang taat tu natoras ale postorohan nami parugamu natoras laho mengajar-ajar nasida homa totong na parmudu-mudu aka ina na mabalu na sopo somarama somarina asa ho pasikop pasalu parngulo nasida tu akaya na kon nami na tuk umur na marumah tangga Tuhan mangidu hami leonomu sirokap mitodina tu akaya nakon namin ang lilig marumah tangga na so arong nilok ko dope Tuhan aka pasu-pasu para nakon mangido hami Tuhan tu akaya nakon ni ruas ni huria lehon pasu-pasu para nakon ni nasida sakko di hujalo hami ale Tuhan Jehovah mulate madiho Tuhan dunang dipilit panitia kotilon dada na murai Tuhan ulaw nasida ale postro nami hona madongane mga ramoti pargugoy masalhu na panitia kotilon Tuhan asa denggan mardalan ulaw nami si patupaw nami tu bulan Oktober hirpasi ng ruas ni huriang leo semangat dohot pos ni roha na usihaw no mudo pasu-pasum tu nasida ajarin na sila totong madok mo alay tutuho Tuhan atik pedibagasan hasusaan atik pedibagasan Tuhan na hurang di parngulo nasida postorohan nami denggan mardalan ulaw ni pasatami sa luhut na aka program ni huriam homa toto mamasuk-masuk ulaw ni huriam na sa mingguan asa tahu sangat di guarang umay sa luhut na Tuhan martangya kami dinalih ko umur taba 70 tahun tu ina namin nyonya manurung tiarma uli boru si tompul upasat tami ina namin Tuhan asa ina si partangi yang nasida lam lehonom mo hay pason jala pasu-pasom mo ng akayanak ko ng pinopar nasida sonsongoni ina namin nyonya si tua pontas puru bahelena hot mauli boru si tangga pasu-pasu ina namin Tuhan tabay hahipason dot akas las ni roha
Painomu ya nami ngolu si partangi yang toke nakon nang pinopar na sida nang tuhuriami. Pasu-pasu nang saluhut na aka pinopar na le Tuhan. Song ni Tuhan aka ruas ni huriam. Na di bagasan na hurang hipas pamatang na. Na dirawat di bagas nang dirawat di rumah sakit tuhoma hupang ngopok kami na sida. Ima situa STR Siregar. Yuliana boru si Tohang. Situa LRR boru Sormen. Situa B si Dauruk. Nyonya Munte boru Raja Guguk. Sopar Panjaitan. Nyonya Aritonang boru si Morangkir. Nyonya Huta Galung boru si Manukalit. Nyonya Simanjuntak boru si Haan. Nyonya Turnip boru si Aloho. Nyonya Nenggolan boru Turnip. B si Barani. Nyonya Situa si Mamora boru Aritonang. Maria Valentina boru si Ringo-Ringo. Nyonya Pangaribuan boru Samosir. M Marbun. C Tambunan. RS Pardede. Nyonya Panggabean boru Huta Galung. Nyonya Purba boru Silaban. Nyonya Gultom boru Tampunan. P Lumbanggaol. Nyonya P Lumbanggaol boru Tobing. Halundang. Nyonya Panjaitan boru Simanjuntak. Nyonya Manurung boru Silitonga. K Marpaung. Nyonya Sihaan boru Tampupulon. Nyonya Marpaung boru Purba. Nyonya Sirait boru Sitorus. Nyonya SBP Siregar boru Sihaan. Lumongga Hasibuan. Fresti boru Senturi. TN Sitorus. BMP Marpaung. Nyonya M Tambunan boru Simanjuntak. Eva boru Sitinjak. Nyonya El Sitinjak boru Simangunsong. Topot mana sida kanup marsada-sada Tuhan. Dari bagas nang di rumah sakit. Ape hon tangan meneguk huasoi tu pamatang na hurang hipas. Asa paturomu Tuhan muzizat tu nasida. Huasomi ale Tuhan. Asa boy nasida marhamadumon. Pasu-pasu maubat na pinangan nasida do akasipangan do si inumon. Parhitiamu may Tuhan mangaleon hamalumon. Nang aka dokter nang alat medis. Pasu-pasu may Tuhan. Tuhan mul marsai pamatang nasida nang los marsai partodion na. Todimi mana mangurasi roh haru pikiran na. Asa di bagasan pakirimu nasida Tuhan. Jala leonom hai pasun tu keluarga na merawat. Dot holong na siya koi. Asa totong di bagasan holong nasida lau merawat keluarga di bagasan parsahiton. Patuk saluhut narikoti Tuhan di nasida. Postoroha nami natangyonomu tangyang nami. Nang soni Tuhan bang sodok negara nami on tuho bang kopok kami. Leonomu habisukon tu pemimpin di bangsa nami ima presiden. Asa marhabisukon nasida Tuhan. Lahu maban haputusan tu akan narikot di masyarakat. Lahu menuncang kesejahteraan ni bangsa nami on. Atau saat tuho mangulu nami. Pabor hatma Tuhan ruas ni huriam di bagas nasida be. Di bagasan paso-paso nasiakoi. Di bagasan hai paso nasida mulak. Daosan panai kopi sapulusion. Pinuji pinasangap magwarmo. Mari hite Yesus Kristus Tuhan nami martangya kami Tuhan. Amin. Mari demahita laos tapasahat ma peliata. Rohati sai horas dalam artua nasana hinokopmi otok tangi hutonoku Yesus napalua o samping doaku alani martua.
sampun namanggohi rohati otak kawi utonaku Yesus napaluan samping nolongku alami mahar Tuhan. Tatangya koma peliata tu de bata martangi yang mahita. Ale de bata amanami na di bonagijang. Odo harani saluhut sileho-leho na denggandot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masyan na nilahon mitu hami pilihan nami tuho. Saya jalo mai gay buat menahujus di jolo. Pasu-pasu mai jala ramoti asa hupar hasia kami pilihanon. Pati buluhon harajaon muri tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan ay marhite hite todim. Asalam hutada hami godang ni sileho-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mulati tuho marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ama namin na liponagijang sa pinarbadia magwarmo. Sa Roma harajaonmu, sa saot mo lomo niroham di Vanuatu ngaon songon na liponagijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siapari. Sa sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan amar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Jaloma pasu-pasu sia Tuhan de bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata mahita. Di sodako Tuhan de bata mabohina tuhita jala asima rohana midahita. Di dopako Tuhan de bata mabohina tuhita. Jala di pasaor hon ma damena tuton di tabe. Shalom. Songonima acara parminggota di bagasan sadarion. Selamat hari Minggu. Tuhan ma nama sumasuhita saluhna. Yesus napaluan o samping nolong aku alami
Tuhan.